Ydych chi'n hapus efo'r cynnig mas wedi cael ei roi i bron chi heddiw? Ydyn, ni'n cytuno bod y cynnig yma yn gam ymlaen yn ymgyrch ni. O'r cychwyn ni wedi bod yn brwydro i gael sicrwydd ac ymrwymiad gan y Brifysgol, a gan bod y Brifysgol wedi cynnig hynna i ni yn teimlo bod hwnna yn fuddugoliaeth. Ond mae'n 4 blynedd nes fydd Pantycelyn yn ailagor. Ydy hynna o bosib yn hirach na fysych chi wedi hoffi? Ydy, a yn bendant, yn dilyn y cyfarfod i llun, byddwn ni'n pwyso ar y Brifysgol i gael amserlen pendant ynglyn â'r gwaith adnewyddu. Ond yr hyn fi'n credu sy'n bwysicach yw bod modd i ni ddefnyddio Pantycelyn o fis Medi ymlaen fel canolfan Gymraeg, a bod modd i'r myfyrwyr ddefnyddio'r neuadd, felly bydd y cysylltiad gyda'r neuadd yn parhau. Pa mor hyderus ydych chi bod y Brifysgol yn mynd i sticio at yr ymrwymiad yna? Wel, mae'n anodd iawn i ni fyfyrwyr ac i ymddiried yn y Brifysgol yn dilyn yn ymwneud gyda therapi glais a nifer o broblemau eraill sydd wedi codi, ond gan bod y sicrwydd hynny gyda ni ar bapur a bod y cynghellor yn cynnig hwnna ei hunan, ni'n ffyddiog iawn y bydd y cyngor yn penderfynu. Ydy hwn yn golygu diwedd ar eich ymgyrch chi, neu fyddwch chi'n cario ymlaen mewn rhyw fodd? Nac ydy, diwedd ddim yn golygu diwedd yr ymgyrch. Mae'r ymgyrch yn parhau cyn fi llun mwyn i ni gael penderfyniad cywir, ond eto mae trywydd yr ymgyrch yn newid hefyd oherwydd byddwn ni'n pwyso ar y Brifysgol i wneud y penderfyniadau cywir ar Pantycelyn a bod y neuadd breswyl newydd yn gweddi gofynion y myfyrwyr Cymreig. Be am neuadd Penbryn y neuadd maen nhw wedi gyrrymu chi fel rhywle i'r myfyrwyr dros dro fel petai tra bod Pantycelyn yn cael ei adnewyddu? Ydych chi'n hapus efo'r dewis yna o neuadd a ydych chi'n hapus efo'r cyfleusterau sydd yn fanno? Fi'n meddwl taw Penbryn yw'r neuadd sy'n gweddi ein gofynion ni fel myfyrwyr sydd orau i ni oherwydd y coridorau agored ac i ni gael defnydd exclusif o'r sefyllfa sydd fanna. 4 blynedd o rwan wrth gwrs, mi fydd yr holl fyfyrwyr sydd yno erioed wedi bod yn neuadd Pantycelyn. Ydy hwnna'n bryder i chi o ran a fydd na awydd gan y myfyrwyr i symud nôl i Pantycelyn ar ddiwedd y cyfnod yna, lle? Ydy, yn sicr mae'n bryder, ond yn dilyn cyfarfod i llun, yr hyn byddwn ni'n pwyso arni fel ymgyrch yw i barhau gyda'r ddiliniant, parhau gyda'r trafodiaethau gyda'r Brifysgol, a sicrhau ein bod ni fel undeb yn gwneud popeth y gallwn ni mwyn sicrhau'r dilyniant i fyfyrwyr y dyfodol. Ydych chi'n pryderu fod yr ffrae ddiweddar yma wedi niweidio Prifysgol Aberystwyth a mewn ffordd eich gallu chi ddenu myfyrwyr Cymraeg i ddod yma? Dwi ddim yn siŵr am hynny, ond bair Brifysgol yw hynny, os yw hynny'n digwydd. Y hyn i ni'n pwysleisio fel undeb yw bod ni'n mynd i wneud y popeth y gallwn ni mwyn denu myfyrwyr ac i'r myfyrwyr rheini gael y profiad gorau yma yn Aberystwyth.